Nyanyi lagu Minang ya. Kok kayo lah surang alun tantu denai maminta usatuan buru sangko denai hanyo singgah saja. Di ado raso dun sana sakampuang sa pamainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua. Banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan apa guna kayo balinda punya urang dari dun sana bialanda bapiti tapi asalai babudi paguno dalam negeri. Ado raso dun sana sakampuang sa pamainan sama so dulunya mangko tapi jalaman tua. Apa